Wesley කරුණු 10ක් දීලා තියෙනවා සේවයේදී ඔවුන්ට සාකච්ඡා කරන්න මම දැන් එතුමා කරන්නේ ජෝන් වෙස්ලිගේ පොයින්ට් 10 ඔබත් එක්ක බෙදා ගන්න යන්නේ. And through this we are going to learn something. Not only that, our prayer cell, our church, whatever you do, you are going to do something different. ඔබ මොන දේ කරත් ගෘහ ශෛල නායකයන් වෙන්න පුළුවන්, යාත්‍රාවල ඉන්න පුළුවන්, දාම්පාසල ඉන්න පුළුවන් වෙනසක් ඇති වටිනාකමක් ඇති දෙයක් ඕනේ කරන්න. Amen. The first question. පළවෙනි එක. Am I closer to God now than the previous year? Am I closer to God? Right. Than the ගිය previous year? අවුරුද්දට වැඩිය මම මේ අවුරුද්දේ ලං වෙලා ඉන්නවද? පළවෙනි ප්‍රශ්නේ ඔව් අහනවා සේවකයන්ගේ. ගිය අවුරුද්දට වැඩිය 2014 2018 මම ලං වෙලාද දෙවියන්? Now I will give you 1 minute's time. You also write it down. Whether you are closer to God or not closer to God. Every question you leave some space. When you go home you can fill it later. ආමෙන්. ඔබ ලියනකොට හිස් තැනක් තියන්න. ඔබ මේ අවුරුද්දේදී ගිය අවුරුද්දට වැඩිය දෙවියන්ට කිට්ටුද දුරස් වෙලාද කියලා. ඒක ගෙදරට ගිහලා ලියන්න. දැන් කියන දේ විතරක් ලියන්න. මේ අවුරුද්දේ ගිය අවුරුද්දට වැඩිය කිට්ටුද දුරස් වෙලාද කියලා. ඒකට පොඩි හිස් තැනක් තියන්න. Like airplane. ක්‍රිස්තියානියා නිකන් මේ ගුවන් යානාවක් වගේ. The airplane can go front, but the airplane doesn't have reverse gear. යා. ගුවන් යානාවට විතර ඉදිරියට යන්න පුළුවන්. ඒකට පස්සට එන්න ගියර් එකක් නැහැ. Airplane cannot stay in one place. You cannot stay in ගුවන් one place. යානාවට බෑ එක තැනක නතර වෙන්න. Once you started, it should keep going. ඒක හැම විටම තියෙන ඉදිරියට යන්නයි. Then it stops means naturally it will fall down. ඒක නතර කරොත් ඉබේම කඩා වැටෙනවා. Our life also like that. අන්න ඒ වගේ. මේ යන්න තියෙන එක නතර වුණොත් දඩාංගල ඇදලා I accepted Jesus. යන්න ඕන ඉස්සරහට. I accepted Jesus Christ. මම ඒතුමා ඒස්වන් පිළිගත්තම And the next 1 year I want to take a break. You cannot say that. Without praying, without going to church, I want to take a break. You cannot say that. මෙතුමා ඒස්වන් පිළිගත්ත පස්සේ ඊළඟ අවුරුද්දේ එතුමා නතර කරාලු යාඥා කරගෙන බයිබලෙ කියන එක නතර කරා. But you try 1 year taking break from not attending the church, naturally you will fall down. ඔබ අර ගුවන් යානා කඩා වැටෙනවා වා සභාවට හරියට එන්නේ නැත්නම් දෙවන්ගේ වචන ඉගෙන නැත්නම් යාත්‍රා කරන්නේ නැත්නම් අනිවාර්යෙන් ආත්ම ජීවිතේ කඩා පාත් වෙනවා ගුවන් යානාවක් වගේ ඉදිරියට යනවා. And so the testing point is here. Last year I worshipped my God for my entertainment, but this year I am not going to worship God for my entertainment. Rather, I am going to give to God. I am going to adore Him. That is the way my worship should change. There is a change in worship comparing last year to this year. Okay. You mentioned about yourself? No, what I'm saying is, each one of us Yeah. should have a paradigm shift, Yeah. a change in worship style. Yeah, okay, right. දැන් සමහර අය ඉන්න නමස්කාර කරන පිළිවෙත් වෙනස් කරලා ගිය අවුරුද්දේ නමස්කාර කරපු විදිහට නෙමෙයි මේ අවුරුද්දේ නමස්කාර මම ගොඩාක් දේවල් දෙනවා අරකි කරනවා මේක කරනවා කියලා තමන්ගේ ආත්මික ගමනේ ක්‍රියාවන් වෙනස් කර ගන්නවා. ඒවා ගුණාගුණ බලන්නේ ඉස්සර ගිය අවුරුද්දේ කරපු දේ නෙමෙයි මේ අවුරුද්දේ කරන්නේ. Earlier I will be reading only 3 chapters, but now this year I am not simply reading the scripture, but I am taking notes and meditating. That should be added. ඒ කියන්නේ ගිය අවුරුද්දේ මම බයිබලෙ කියුවා මේ අවුරුද්දේදී මම එකතු කරන දේ බයිබලෙ කියවන විතර නෙමෙයි බයිබලෙ කියවලා සටහනලා ඒවා ධානය කරනවා මෙනෙහි කරනවා. Earlier my prayer was only for my family, but now my prayer is only for others. ගිය අවුරුද්දේදී මම යාත්‍රා කරේ මගේ පවුල ගැන විතරයි. ඒ කියන්නේ මේ අවුරුද්දේදී අනිත් අය ගැන යාත්‍රා කරනවා. ඒ කියන්නේ වර්ධනයක් තියෙනවා. අර කලින්ම කතා කරපු කාරණාව ගිය අවුරුද්දේ මම නමස්කාර කරා. මේ අවුරුද්දේ නමස්කාර කරන අනිත් අයට දෙන්නත් පුරුදු වෙනවා. Earlier වර්ධනයක් තියෙනවා කියන එක හොඳේ. Earlier, whenever I go to church, I will talk only with my friends. Yeah. But now, I talk with the people who have come first time. මම ඉස්සර ගියාම සභාවට ආවම යාත්‍රා කරලා කතා කරන්නේ මගේ යාළුවෙක් එක්ක විතරයි. දැන් මම සභාවට අලුතෙන් කෙනෙක් ආවද එයාත් එක්ක කතා කරනවා. So, as I'm closing the first question, again the question is, what are you doing, now to come closer to God this year? මම ඔබ මොනවද කරන්න ගිය අවුරුද්දට වැඩිය දෙවියන් වහන්සේ ලං වෙන්න ගිය අවුරුද්දේ කියට වැඩිය මේ අවුරුද්දේ මම ලං වෙන්න නම් මොන වගේ පියවරවල්ද අපි අරන් තියෙන්නේ ඒ වෙනුවෙන්. So you take a paper and write it down daily what I have to do. Daily to come closer to God, what else I can do. ඔබ ලියා ගන්න හැමදාම වෙනම සටහන් පොතක් තියාගත්තොත් හොඳයි. හැමදාම දෙවියන් වහන්සේ ලං වෙන්න මම මොකද්ද කළ යුත්තේ මොකද්ද නොකළ යුත්තේ. And daily 3 things you can write it down. ඔබ කරුණු තුනක් ඔබ හැමදාම ලියුවොත් And then weekly 3 things I can do to come closer to God. What are the 3 things I can do weekly? You can write it down.
ඔබ සතියට කාරණා තුනක් මම කළ යුතු හොඳ දේවල් ගැන අපි කියන්න. දැන් කරන්න ඉතන දේ නිකන් ලියන්න මම මේ කරන සතියට 3 වතාවක්. And then finally you can write monthly wants what I can do to come closer to God. 3 things. ඒ වගේ මාසෙකටත් එක වතාවක් වැඩිපුර යමක් මීට වැඩි හොඳ දෙයක් මම කළ යුතුයි කියන තීන්දුවක් ගන්න. ඒකත් ලියන්න. දැන් ඔබ මොකද්ද කරන්නේ මාසෙකට එක වතාවක්? I will explain what I'm doing. මම පැහැදිලි කරන්න Every day to මම come මොකද්ද කරන්නේ? every day to come closer to God, I take one prayer request from the newspaper. I start praying for the people. මම started the prayer. Yeah. To come closer to God, I intercede for others Okay. by picking everyday newspaper. No, some Okay, YouTube. right. I දැන් just pray. දැන් මේ තුමා දින ගත්තම පත්තරේ ගානම් බලලා ඒක තියෙනවා මහා කරදර ප්‍රශ්න රටේ තොටේ තියෙන වේදිකාව ගැන දැකලා එයා තීරණය කරගත්තොත් මම මේ ගැන යාඥා කරනවා කියලා. පළවෙනි පියලා. And I'm a preacher. Every day I preach, but still weekly once I don't preach. I want to sit under somebody, and I want to hear from them so that my life is encouraged. I'm motivated. මම හැමදාම උගන්වනවා ගුරුවරයෙක් හැටියට මම සති දවස මන් තීරණය කරලා තියෙනවා වෙන කෙනෙක්ගේ යටතට ගිහිල්ලා මම ඉගෙන ගන්නවා මොකද මම ආත්මීය ගොඩනැගෙන ඕනේ. And then monthly once I attend 2 days of seminar from outside. I pay money and attend the seminar. ඒක මාසෙ සැරයක් මම තීරණය කරලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ මම කියන්නේ එතුමා මුදල් වියදම් කරලා සමුළුවකට සහභාගී වෙලා දේව වචන ඉගෙනගෙන අන්න ඒත් එක හඳුනා ගැනීමක් තියනවා. Whenever I come here, I always give something new to you. මම මේ තියෙන වෙලාවදී මම අලුත් දෙයක් ඔබට දෙනවා. Why I'm giving new? Because I'm also filling my stomach, my spirit with the new people, and so that I'm able to give it to you. ආමේන්. දැන් මම ඇයි ඒ ගිහිලා ගන්නෙ මම තව තැනක ලැබිලා පුරෝගන එනවා අලුත් දේවල් ඊට පස්සේ එනවා ඔබත් එක්කත් අලුත් දේ බෙදා ගන්න. And if I don't fill it, I cannot give it to you. I'll be empty vessel, or I will be repeating the same thing. මම Will be පිරෙන්නේ fed up. නැත්තම් මම පිරෙන්නේ නැත්තම් මට ඔබ පුරවන්න බෑ. And that's what the first point as I'm concluding. ඒකයි මම මුලින්ම ඔබට කතා කරලා කියන්නේ. Now you take 1 minute, just write it down. Are you coming closer, comparing last year, are you closer to God or not? Yes or no, you write. ඔබ ලියා ගන්න දැන් ගිය අවුරුද්දට වැඩි මම දෙවියන් වහන්සේ ලං වෙලා ඉන්නවද? දුරස් වෙලා ඉන්නවද කියලා ඕව හරි නෑ හරි දාගන්න ඔබ කැමති එක. තප්පරයක් දෙනවා ඔබ. තප්පරයක්. විනාඩිය තප්පරයට. හරි. ඊට පස්සේ ලං වෙලා දුරස් වෙලා කියලා අපින් තීරණය කරනවා. If you say yes, it is good. If you say no, then you have to write it down. What are you going to do? ඔබ කරලා තියෙන එක ඔබ කිව්වොත් හොඳයි. ඔබ නැත්තම් ඔබ තීන්දුවක් ගන්න මොකද ඒ වෙනුවෙන් කරන්න ඕනේ කියලා. Okay, we'll go to the next question. Second question. දෙවෙනි ප්‍රශ්නෙට අපි යමු. Okay, this is today is a self experiment. අපි Evaluation. ස්වයං මේ අවුරුදු මේ වෙලාවේදී අපි ස්වයං විවේචනය මම ගැන විවේචන කරගන්න මම කොතනද ඉන්නේ කියන දේ දැනගන්න. Question number 2, am I slave to anything? Am I slave to anything? මම යම් දෙයකට වහල් වෙලා ඉන්නවද? මොකටද? කෑමකට, බීමකට, ඇඳුමකට, පල්ලි වලට, ටීවී එකට. It can be habits, ඒ වගේ නරක මොකක් හරි පුරුද්දක් තියෙනවද? or it can be some work, මොකක් හරි වැඩකට මම හැබැයි වෙලා or ඉන්නවද? it can be some possessions, මොකක් හරි තත්වයකට හැබැයි වෙලා ඉන්නවද? or maybe the mobile phone, all the time using mobile phone. කොහොම හරි හැමදාම ඔය දුරකථන යංගම දුරකථන වහල් වෙලාද? Or some, older people, they have the habit of going and talking with a neighbor house for hours and hours. They will keep talking. And Samara there is no Jalal meaning, but they will be spending lot of time සමහර simply අය talking. ලොකුම කරදරේ අසල්වාසි. ආල පහල ගෙවල් වලට ගිහලා වරු ගැන කතා කරලා තමන්ගේ කාලෙත් කාලා අනිත් අයගේ කාලේ කන අය ඉන්නවා ගෙවල් වල. So- ඒ වගේ වැඩ කරනවා. Now that's what now the question is. What are the areas somehow, is not pleasing to God, or still you are slave? මම දෙමාසින් ඉල්ලන්න එපා. දැන් ඔබ බලන්න දෙමාසින් කරුණාව ඉල්ලන්න ඉස්සෙල්ලා මම මොකටද වහල් වෙලා ඉන්නේ? කාලේ කාබාසිනියක් කරන්නේ මොනවත් එක්කද? You ask today younger people, they are already addicted to drugs, mobile phone, and lust. That's what we can list it. ඔබ අද තරුණ සමාජයේ ගන්තම් වල ෆෝන් එකට ඒ වගේම මත්පැන් වලට වර්ෂාම් වලට සල්ලාලකවට වහල් වෙලා. But as a believers, what are the area we may be slave to that? As a believers, අපි ඇදෙලුවන්ට අපි මොන වගේ දේවල්ද වහල් වෙලා තියෙන්නේ? sometimes some people have the problem of gossiping, talking about others. That is a weakness still. සමහර දේ කේලම් කියන එක දුරුවේකම අනිකා ගැන තව කෙනෙක් කියලා විවේචනය කරන හොරේ. Some believers still they are a slave to criticize
God's message. After the message, they will criticize everything. සමහර තියෙනවා මේ දෙයක් මේ දේශනා අහන ඉඳලා විවේචන ආයා කිව්වා මේ මාර්ග කියලා දේශකයා දේශනාව විවේචනය කරනවා. And some people, they habit of murmuring. God did not do that. God did not do that. Their murmur is, that is what they are under a slave. සමහර අය වාල්වා ඇතින කොඳුරු වෙනවා. දේවාන්ද මේ වෙනවා අච්චර කරා මෙච්චර ආඥා කරා මෙච්චර යන්නේ නැහැ කියලා විතරම කොඳුරනවා. nyuru එලි වෙච්ච වෙලක nyuru ගාගත්තු ගම. Okay, as I'm going to close the second point, one thing I will tell you. Whatever you are holy, but there are one area this will really come and disturb. Whatever we left before accepting Jesus Christ, the same sin will come again and will disturb us. මේ මාවසන් කරන මේ දෙවෙනි කාරණා උඩ පැහැදිලි කරලා අපේ වහල් වෙලා ඉන්නේ කොහොමද ඒකට අපි සේවය කරන්නේ නා. දෙවන් පිළිගන්න ඉස්සෙල්ලා මොකටද හැබැයි වීමක් තියෙන වහල් වෙලා මිදුණාද? මම නැවත වහල් වෙලා තියෙන ආයේ පරණ ජීවිතේට ඇතුල් වෙන්නේ. ඒ නිසා අපි ඒකෙන් එළියට එමු. Today morning, somebody, my college principal, he sent a message to me. මට විද්‍යාපතිතුමා පණිවිඩයක් කියලා තිබ්බා. That I forwarded to at least something 25 people. මං අඩුමතර ඒක 20 දෙනෙකුට බෙදා ගන්න ඕන පණිවිඩය. And everybody wrote back, man, this is wonderful quotation today. ඔක්කොල ෂෝක් පණිවිඩයක් කියලා. And many of them wrote, very interesting. විවාකය මට පණිවිඩය වෙනවා. One man said, thank you for this message. Thank you, sir, for the message. Great. That's what he wrote. එකේ කියලා දිනා පාස ගොඩාක් හොඳයි මේ පණිවිඩය කියලා. I'll read that, the quotation. You may be Solomon in wisdom. ඔබට තියෙනවා සාලමොන්ට වගේ ප්‍රඥාව. Or David in praise, worshipping Lord. දාවිත් වගේ ප්‍රශංසා කරමින් නමස්කාර කරනවා. And or you may be Abraham in faith. ඔබට ආබ්‍රහම් වගේ ඇදහිල්ලක් තියෙනවා. Or Joshua in war. ඔබ යොෂුවාගේ සටන්කාමී කෙනෙක්ද? But if you are not Joseph in discipline, ඔබට යෝසෙෆ් වගේ විනයානුකූල ජීවිතයක් නැත්තම් you will end up like a Samson. ඔබ ඇතුළෙන්ට යනවා සැම්සන් වගේ ජීවිතේ රැවටිලි කාර දෙයකට. So that's what very, very important. The second point very clearly says, you can be a great praise worship leader. You can, do so many things, healer, and you can be a prayer warrior. But if there is no discipline, if you are slave to something, and then finally the destruction comes like Samson. ඔබ අපේ ජීවිතය තුළ අපි හොඳ දේවල් කරන්න පුළුවන් යාත්‍රා බලන්න ඉන්න පුළුවන් කතා කරන්න පුළුවන් කතාවට කතිකව වෙන්න පුළුවන් හැබැයි විනය නැති තැන විනාශය සැම්සන්ගේ ජීවිතේ ਉਹ විනයානුකූල දෙවනා ජීවිතය අසුරව ගත්තේ නෑ අන්තිමට ਉਹ විනාශ වුණා. Are we disciplined in our spiritual life? අපිට තියෙනවද විනය අපේ ආධ්‍යාත්මික ජීවිතේ? When lust came, David fallen, a married man, but who are a young man, Joseph, he passed the test and trial. දාවිත් විවාහකයි ඔහුට රාගික ආශාන ඔහු වැටුණා. නමුත් යෝසෙෆ් තරුණේ ඔහුට ඒ පරීක්ෂාව අපෙලා ඔහු ජය අරගෙන දිව්වා. Now you write it down. Is there anything still troubling you? දැන් අපිට ලියා ගන්න මොකක්ද අපිට බාධා කරන්න කියලා. Take 30 seconds, write. තප්පර 30ක් ගන්න ලියන්න. You don't need to show to others. You write down, is there anything still I am slave? Which is God is not happy. Just write මේක it. බලන්න නෑ කතා කරන්නේ ඔබ ලියන්න මොකටද මම වහල් වෙලා ඉන්නද ඒකෙන් එළියට. Am I slave to anything? මම මොනවද වහල් කියලා ඉන්නද මොකට හරි Just write it down. ලියා ගන්න. Okay. Next we'll go to the third question. තුන්වෙනි ප්‍රශ්නෙට අපි යමු. The next question, am I overwhelmed by any area of my life? That means, am I happy thinking of something in my family, what had happened, whether it makes me happy? Am I overwhelmed by any area of my life? Something great thing happened in my family, every day I'm thinking that, oh, I'm happy. So is there anything for you like that? Yeah, අපේ ප්‍රීතිමත් මේ දෙයකට මුණ දීලා ගෙදර ජීවිතේ පවුල තුල ව්‍යාපාරද ජයගත්තු සිතිවිල්ලක් එක්ක මම හැමදාම සතුටින් ඉන්නද ඒ කියන්නේ මම මේක කරා කියලා ප්‍රීතියෙන් ඉන්නවද? One example. ඒක උදාහරණයක්. God gave me a car. මට දවසක් වාහනයක් දුන්නා. I was so happy. මම ඉතාමත් ප්‍රීතිමත් වුණා. I stopped going to preaching in another churches. මම ගිහිල්ලා අනිත් පල්ලියට ගිහිල්ලා දේශනා කරන්න පටන් ගත්තා. Then what happened? My wife, two daughters, we go to church, 2 hours attend and come back, sleep on Sundays. ඊට පස්සේ මගේ නෝනා දරුවෝ ගිහිල්ලා දේවමෙට ගිහිල්ලා ගෙදරට ආවට පස්සේ නිදා ගන්නවා The දේවමෙට. car made me very happy. The car, Yeah. what God gave me, that made me very happy. කාර් එක කම්පියුටර් එක ගන්න ගොඩාක් සතුටුයි අපි.
And finally, what happened? මොකද අන්තිමට උනේ? Car became my idol. Car became my idol. වාහනේ මගේ සැඟවෙන ස්ථානේ වුණා. And then- නමස්කාරය බාටපත් වුණා. And finally, I did not do preaching what God wanted to do. I failed to go and preach other churches. ඊට පස්සේ මම කාර් එක කියන්නේ කාර් එක අමුචි කරන සතුටු වෙලා ඒක රූපයක් කරගෙන ඒකට වඳිනවා වගේ දේවල් කරගෙන ගත්තා. ඊට පස්සේ යාඥා කරගෙන නැත්නම් මේ සභාවට යන එක නතර කරා. Then what happened? ඊට පස්සේ මොකද උනේ? And the situation came, we sold our car. ප්‍රශ්නයක් ආවා, කරදරයක් ආවා. සතුටු වෙච්ච කාර් එක විකුණන්න උනා Now මුදල් no අවශ්‍යයි. car to go to church. දැන් කාර් එක නැහැ සභාවට යන්න. Now then what happened? I took my bike going and preaching at all the churches. දැන් මම මොකද කරන්නේ? ගන්නවා මේ මෝටර් සයිකල් එක ගිහලා හැම සභාවකම ගිහලා දේශනා කරනවා. My wife took her bike and she was going. එයාත් ගන්නවා බයික් එක අරගෙන යනවා දේශනා කරන්න. We are separated now. දැන් අපි වෙන් වෙලා ඉන්නවා. And one day I was sitting in Sri Lanka, මම දවසක් වාඩිලා ඉන්නවා and ලංකාවේ. here I was just praying, why did you allow to sell my car? මම ඇයි මේ ස්වාමීන් වහන්සේ අනුමත කරේ වගේ වාහනේ විකුණන්න? God told me ඊළඟට කිව්වා I should be the first. මම පළවෙනියා. Your car should be the second one. ඔයාගේ වාහනේ දෙකටයි දාගන්න ඕනේ. And for you made God your car as an idol. ඔයා දාගත්ත ඒක කාර් දෙයියෝ වගේ කාර් දෙයියන්ටම පුද කරන කාලේ. And you failed to do my work. You are a preacher. I called you for preaching, but you did not preach after coming the car to you. ආවන්න බලන්න ඔයාට වාහනේ දුන්නාද මම ඔයා මගේ සේවකෙක් දේශකේ ඔයා මං ගැන දේශනා කරේ නෑ. කාර් එක ගැන සතුටු වෙලා ඒකත් එක්කම ජීවත් වුණා කියලා. So it happened 2 years back. මේක වෙලා අවුරුද්දක් No, වෙනවා. 3 years back. අවුරුදු තුනක් වෙනවා. I was sitting in jail. I was praying, oh Lord, one more time you give me car. I will not drive the car. I will go for ministry. I prayed like that. ඊට පස්සේ අඬ යන දේශවන්ත වාහනේ දෙන්න මම වහන්සේගේ සේවය කරනවා. ආයෙත් අකිකරු වැඩි කරන්නේ නැහැ කියලා. And everything is under my feet, Lord, under your feet, Lord. ස්වාමී ඔක්කොම මගේ කකුල් දෙක යට කාර් එකද වෑන් එකද ඔක්කොම මගේ කකුල් දෙක යට. I don't want anything to carry on my head, Lord. ඔව් ඔලිය උඩ තියාගන්නේ නෑ මට තියෙන දේවල්. Finally, what happened? මොකද අන්තිමට උනේ? 2 years back, God gave me a new car. ඒ තමයි මාතෘකාවේ දිවස් යාත්‍රා කළ පස්සේ වෙන අලුත් වාහනයක් දුන්නා. Now I'm not driving that car. දැන් මම ඒක වෙලවන්නේ My wife is driving more that car. නෑ. ඒක එයා තමයි වැඩියෙන් නෝනා වෙලවන්නේ වැඩියෙන්. On Sunday, if I touch the car, I will think that maybe this car, God will so. No, I will go for preaching, Lord. So, වාහනේ ගත්තා නේද ස්වාමී මම දේශනාවකට යනවා. so the third point, very, very powerful and very important point, is there anything which makes you happy but not God happy? That's the question. හරි. දැන් දෙවියන් වහන්සේ ඔයාට මොනවද දෙනවගේ සල්ලි වාහන ගේ දොර ඉඩ කඩම් මොනවද දුන්නම වා ගොඩාක් ඒ ගැන දෙවියන් වහන්සේ ඒ ගැන සතුටු වෙන්නේ නැහැ. යමක් ගැන අපි ගොඩාක් සතුටු වෙනවා. ලැබිච්ච දේ ගැන. ඒක ගැන මම සතුටු වුණාට දෙවියන් වහන්සේ ඒ ගැන සතුටු වෙන්නේ නැහැ. සතුට ගිහිල්ලා තියෙන වෙන දෙයකට නිසා. Some of you are already doing business here. සමහර ව්‍යාපාර කරන අය ඉන්න පුළුවන් මෙතන. Can I see your hand? How many of you involved in business? I want to see your hand. Business At least some part with your husband, something you do business. මේ දෙන්නෙක් ඉන්නවා. ව්‍යාපාර 1, 2, 3. Okay. පුරා Yeah. And sometimes what happens, some season your business is good, you will get good money. බිස්නස් එක හොඳට දිනු සල්ලි හොඳට හම්බ වෙනවා. හොඳට යනකොට When money comes more, සල්ලි ගොඩාක් එනකොට and God doesn't want you say, oh Lord, you given me more money, thank you Lord. God doesn't want you to say that. ඔබට ගොඩාක් සල්ලි හම්බුනේ දවස් කියන්නේ දෙනේ මට ගොඩාක් හම්බ වෙනවා කියලා දෙවස් බලාපොරොත්තු වෙනවා එහෙම කියනවා. But what God wants in this situation? මොකද්ද දෙවියන්ට ඕනේ ඒ தත්ත්වය තුල කරන්න? Lord, money let it come over this time, but still I will not leave the presence of God. I will continue my time of prayer. මොකද ඕනේ ඔබට දෙවාසිත තියෙන කාලේ බඩු කරගන්න එකත් එක්ක මට ඕනේ දේව අභිමුඛයේ දිගටම යාත්‍රා කරන්න. කොතරම් හොඳින් හිටියා. So when sometimes you don't have a business, your family going through a tough situation, but that time also remember that you trust God's provision and God will protect you, God will give you what you need. දෙවාසිත එක්ක ඔබ ඇදෙන්න විශ්වාසයෙන් ඉන්න දෙවාසිත හැම වෙලාවෙම ඔබට ආශිර්වාද කරයි කියලා. So the third thing is, never ever make anything on your head. Everything should be under your feet. ඔලින් දේරු ගන්න තුමින් ගන්න අපි කතා කරේ කිසි දෙයක් මම ඔළුවට සිට ගන්නෙ නෑ. හැමදාම මම කකුල් දෙක යටින් තියෙන්න ඕනේ. Okay, now we will go to the fourth question. දැන් හතරවෙනි කාරණාවට යනවා. Does the Bible live in me? බයිබලේ තියෙන්නේ මා තුලයි. Do I give time for the Bible to speak to me? මම බයිබලයේ දේ වචනේට මාට කතා කරනම ඊට අවස්ථාවක් දෙනවද? Today, many Christians, they have come to a stage, they are speaking to God, they never allow God to speak to them. ගොඩක් අය එනවා දෙවියන් වහන්සේට කියව කතා කරනවා. නමුත් දෙවියන් වහන්සේ එයාට කතා කරන්න ඉඩ දෙන්නේ නැහැ.
Is there any situation any one of you have gone through like that? ඔබ යම් කෙනෙක් ඉන්නවද ඒ වගේ තත්ත්වයක් යටදී ගිය කෙනෙක්? Just think about it. ඉතින් When you come for prayer, you speak and pray, shout, that is good. But is there any time, 1 minute you silently, stood and Lord, you speak to me now. I'm hearing. Have you given this place for that? අපි ඒ තැන දෙන කියන දෙවාංශයට අපි යාත්‍රා කරලා ඉවරලා නියන කාලයක් ගත කරන God, that is a generation. අද කාලේ වර්තමාන විවාහය දෙවියන් කතා කරනවා. තමන්ගේ දේවල් කියලා දෙවියන් මානසික තමන් කතා කරන අවස්ථාවක් දෙන්නේ. In India, there is a city called Coimbatore. ඉන්දියාව තියෙනවා කොයම්බතූර් වල මේ සිටි කොයම්බතූර් වල තියෙන ලොකු නගරයක්. And one day I went to preach in a church, the church called Church of. සභාවක දේශනා කරා කොයම්බතූර් සභාවක. After the preaching, what happened? දේශනා පස්සේ මොකද සිදුනේ? And the assistant pastor came to me. උපසභාපාලතුමාව He gave the hand to me. වතරක් දුන්නා. Pastor, your message was so nice. හරිද ෂෝක් පාස්ටර් කියලා කිව්වා. The first point itself, you attacked our pastor only. පළවෙනි මොනවාද මේ පොයින්ට් එකෙන්ම පළවෙනි පොයින්ට් එක පාර දුන්නා අපේ පාලකතුමාට. And then after some time, the elder came to me. ඊට පස්සේ තව සභාවේ ඉන්න නායකයෙක් වැඩි බාලකුත් ඇවිල්ලා Then කිව්වා. he gave, this is a fantastic, wonderful message. පාස්ටර් මේක සුපිරි දේශනාවක් කියලා. The third point, you attacked, our assistant pastor. තුන්වෙනි කාරණාව එක දේශනා කරද්දි පාර දුන්නා අපේ උපසභාපාලතුමා. I'm not telling the true lie. මම මේ බොරුවක් නෙමෙයි කියන්නේ. 3 people came to me and they told, oh, the first point for pastor, second point assistant pastor, third point for elder. Everybody just, they were sharing the message, but none of them took the message for themselves. උඹලා මේ ලොක්කෝ වගේ සභාවේ ඉන්න තුන් ගොල්ලක් ඇවිල්ලා කිව්වේ පාස්ටර් මේ දේශනා ෂෝක් අපේ ලොකු පාස්ටර් තමයි වැදුනේ. තව කිංගලට අපේ දෙවෙනියට තමයි මේක වැදුනේ. තවත් කිංගලට අපේ පල්ලියේ ඉන්න නායකයන් තමයි මේක වැදුනේ. තාම ටිකක් දෙන්නේ තමයි මේ දේශනාව Tamanට අදාළ කරගන්න. The last person who came to me, my own brother came. අන්තිමට ආවල් මෙතුමාගේ සහෝදරේ. He told me, your point is excellent for our elder. Elder is doing the same thing, but God spoke through you. Excellent, he said. ඔව් කිව්වලු වා කතා කරපු දේ තාමත් හොඳයි පාස්ටර්. මගේ ගෙදර වැඩි බලා මේක කරනවා. ගොඩාක් හොඳ දේශනාවක්. So what I'm trying to say, today this generation, when God's message, God's servant speaks, they are not taking for themselves, but only thing is they are, oh, this point is for my sister, that brother. And finally, they never allow God to speak to them. ඔව් දේශනා සාවදිනා මේක වදින්න අරකට තමයි මේක වදින ළඟ ඉන්න කෙනා පිටිපස්සින් නැත ඕක පොයි ඔක්කොම දේශනා. But one day what happened, there was an interview for those who have already passed this telegram exam, and the students they wanted a staff, so the director he announced, telegram interview to recruit some people. Right. ආයතනක ප්‍රධානී ටෙලිග්‍රෑම් මගින් මේ සමූහ පරීක්ෂණයට කැඳවා තිබුණලු කීප දෙනෙක්ව ටෙලිග්‍රෑම් පණිවිඩය යවලා. And then everybody was sitting in the hall. ඔක්කොම බැලලා වාඩි වෙලා හිටියලු. The director was sitting inside the room. අධ්‍යක්ෂතුමා කාමරේ වාඩි වෙලා හිටියලු. And there he was sending the message. ඔව් එතන පණිවිඩය එමු ඉන්නවා. All the students were hearing kada cut kada. Everybody hearing the sound. අර සවුන්ඩ් එක යනවලු අර දෙවියන් කඩා කියලා යනවා. And everybody thought the director will ask some question and he will give a job. කොයිද අධ්‍යක්ෂතුමා මොකක්ද ප්‍රශ්නයක් කාලා උත්තර දෙනවා ඊට පස්සේ තමයි එන රස්සාව දෙන්නේ. They were sitting for more than 1 hour. ඕන් වාඩි වෙලා හිටියලු පැයක් විතර. But the director did not call anybody. අධ්‍යක්ෂතුමා කාටවත් කතා කරේ නෑ. But one boy, he took the small paper. එක්තරා තරුණේ පත්‍රයක් ගත්තලු. Now let me since I'm sitting here, let me interpret the message. So he heard the katkada sound and he started interpreting. He heard the sound and started interpreting. ඕකට කට්කඩා කියන සවුන්ඩ් එක ඇවිල්ලා සද්දයක් කියලා ඒක පරිවර්තනය කරා. And then he read, if you hear this sound, you come inside. ඒකේ තියෙනවලු ඔබට මේ සද්ද ඇහුණද ඔබ ඇතුළට එන්න කියලා තියෙනවා. He got up. එයා නැගිට්ටා. And all were sitting and looking, hey, he did not call you, why are you going? They were saying to you. අනිත් එක කොහෙද යන්නේ කතා කරේ නෑනේ මේ යන්නේ ඇතුළට යන්න කියලා. But he interpreted the telegram code word and he went inside, and the director, as soon as he saw him, you were selected, finish, interview over. ඊට පස්සේ ඔක්කොම ඉද්දි මම ඇතුළට ගිය ගම අධ්‍යක්ෂතුමා කිව්වලු
මේ සද්ද අහලා අපි කියනවා ඔයා අපි තෝරගත්ත රස්සාවට ඉන්ටර්විව් එක සමත්යි කියලා. So that is what the fourth thing, very very important. Now time has come to listen from God. Not only we speak more to God. අපි ඒකේ තේරුම තමයි අර සද්දේට සවන් දීමේ යා රස්සා ලබා ගත්තා වගේ අපි දේව හඬට සවන් දීම වැදගත් මේ කාර්යය. We'll go to the number fifth question. Question number 5. පස්වෙනි කාරණාවට යනවා. Okay. Is there something that God has told me that I am not doing? Is there දෙවියන් something? වහන්සේ යමක් කියද්දි මම ඒක කරන්නේ නැද්ද? Is there something that God has told me but that I am not doing? දෙවියන් වහන්සේ යමක් කියද්දි මම ඒක කරන්නේ නැද්ද? Now you write it down, 2 or 3 things God keep telling you but you are not doing, you are not able to do. ඔබ බලන්න දෙවියන් කියන දේවල් අපි කරන්න පුළුවන්කම දෙන්නේ නොකර ඉන්නවා. අපි ඒක තීරණයක් ගමු. Just take 30 seconds, write it down. සප්පර සියක් ගන්න. Yeah. No. It's the same. What step need to be taken to bring obedience? What are the අපි steps? you are එනම් taking? කීකරු වීමට ඒ කර්ම යටතේ කතා කීකරු වීමට අපි ගත යුතු තීරණ මොනවද? දෙවියන් වහන්සේ. One example I want to give you. පණිවිඩයක් ඔබට දෙන්න. There was a pastor in Jaffna එක්තරා පාලකයෙක් හිටියා යාපනයේ. and he has the habit of drinking secretly. ඔහුට තිබුණා පුරුද්දක් සැන්ඩ්විච් පුරුද්දක්. Nobody knows, but he will be drinking. ඔහු කවුරුද දන්නේ? ඔහු රාසිලට මත්පැන් පානේ. God told, please leave the habit. No. It's alcohol. Alcohol he was drinking. ඔහු මත්පැන් පාවිච්චි කරන කෙනෙක් හිටියලු. He will not drink every day. හැමදාම බොන්නේ නෑ. When he sometime, weekly once, sometime, he drinks like that. ඔහුට හැමදාම නෙමෙයි ඉඳලා ඉట్లా බොනවා. But God told to him that you stop that. ඔහු දෙවන්ස් කියලා ඔක නවත්තන්න කියලා. He did not leave. ඔය අතහැරියේ නෑ. And for him, it was difficult to leave that habit. ඒක පස්සේ අමා බැරිම වුණා ඒ පුරුද්දේ ඉන්නේ. But one day what happened? ඔලු දවසම දුන්නේ. He went to cast out the demon. ඔව් ගියා මේ යක්ෂාත් කෙලවන්න. The devil said, I will not go. යක්ෂයාට මම යන්නේ නෑ. Then this pastor said, in the name of Jesus, you go. ඒසයි නාමයෙන් ඵලයන් කියලා කිව්වා. And the devil said, no, I will not go. නෑ මම යන්නේ නෑ. Why? ඇයි කියලා කිව්වා. You are a drunkard fellow. You are already the bad habit. How can I go? You are not a holy man. මම මොකද දැන් උඹලා බේබත් දෙන්න කියලා යක්ෂයා කිව්වලු ඒ පාලුතුනා දිහා බලලා. ඔව් බොනවනේ කියලා. So what happened? Everybody came to know he is a secret drinker. ඒක කොහොමද කොහොමද දැනගත්තොත් පාස්ස බොනවා නේද කියලා මේ යකාම කිව්වනේ කියලා. Now that day, the pastor completely left everything. ඒක left from that habit. No, from the habit he stopped it because the devil knows now. යක්ෂයා ඔලිදරව් කරන්නේ ඉදා ඉන්න බීමක් කමක් දැරියලු. So that is what very very important. We are in God's ministry. අපිට ඒක වගේ ගොඩාක් වැද දෙවන් සේවය කරද්දී If there are 1 or 2 area, if you are secretly doing, the devil will tell outside. අපි මොකක්ද රහසිගත කියලා යකා ප්‍රසිද්ධ කරනවා ඒක. And if you are doing something good also, the devil will tell you. ඔබ හොඳ දෙයක් කරනවා යකා ඒකත් කියනවා. And sometimes, my wife will not bother me as I'm going and preaching. My wife, doesn't bother sometimes. සමහර මගේ නෝන මං ගැන ගුණාත්මකව දේවල් කියන්නේ නැහැ. But one day what happened, the devil told to my wife, hey, to whom you married, do you know that? ඔය දන්නවා මම කවුද වැදලා තියෙන්නේ කියලා. And the devil started to talk about my life to my wife. යකා කිව්වලු තමන්ගේ මෙයා මිතුමාගේ ජීවිතය ගැන තම එයාගේ භාර්යාව. And it was negative, it was positive only. So then my wife said, හොඳ දේවල්. I thought you are a normal man, but God's power is upon you. I should respect you now. මම හිතුවා සාමාන්‍ය කියන දේව බලය වාතුල තියනවා කියලා කියන්න ගත්තා. So that what we have to understand that. මොකක්ද අපි මෙයාලා තේරුම් ගත යුත්තේ? And that is what that, ඒකයි මම ඔබට කියන්නේ. as we have seen, that God already said something. If you don't live and live a holy life, then we are the losers. අපි දවස් කියලා තියෙන පවිත්‍ර ජීවිතය අපි කැපුනේ නැත්නම් අපි හැමදේම නැති කරගන්න. If you want, see for example, your famous food is kottu, right? You all eat kottu. Nice. ඔය ප්‍රසිද්ධ කෑමක් වෙන්න පුළුවන් කොත්තු. And kottu, the way they make sound, I was closing my eyes, ears when they were making the kottu. So loud. ඔතන සද්ද දාන සද්දට හරි අතවට දෙන්න කනවා ගන්නවා. And the hotel man brings the food to me. කෑම ගෙනත් දුන්නම But if any very dirty items,
in one corner of the plate. Will I eat that plate? I will Oh, not that touch anything. It's already in one corner. Some dirt is there. කෑම තියෙන මොනවාරි නරක දෙයක් තියෙන ඔබට කෑම කන්න බෑ පිඟාන දින දැක්කම ඔත්තුත් එක්ක So in the same way, we are leaders, we are God's servant. If there are one item which is a stumbling block, God will not use us. God will reject. මොකද එක දෙයක් තිබ්බොත් ඉන්නේ වාසිත බෑ අපි පාවිච්චි කරලා ඒ දේ ඉවත් කරගන්න කතාවක්. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So now we'll go to the sixth question. දැන් හැවෙන කාරණාවට යනවා අපි. Sixth question: do I enjoy my relationship with God? ඔබ ප්‍රීති මද්ද දෙවියන් වහන්සේගේ සහභාගීත්වයට දෙවියන් වහන්සේ තියෙන සම්බන්ධතාවයත් එක්ක And do the how the joy is growing now. කොහොමද අපේ ප්‍රීතිය වර්ධනය වෙනවද? Now, when people accepted Jesus Christ in the beginning, යේසුස් වහන්සේ මුල් ආරම්භයේ පිළිගත්තා මනුෂ්‍යයන් they worship like that. Oh God, we praise you, we thank you. Very energetic. They are worshiping and shouting. ඕන් බොහොම සද්ද පවත්වන දෙවියන් ප්‍රශංසා කරනවා සුද්ධි කරනවා සමහර අය යේසුස් පිළිගත්තු අලුත. This is the first year. පළවෙනි අවුරුද්දේ. Second year, what happened? දෙවෙනි අවුරුද්දේ මොකද වෙන්නේ? Oh God, we praise you, we thank you. ස්වාමීන් අපි ඔබ සුද්ධි කරනවා ඉච්චායි. And the third year, what happened? තුන්වෙනි අවුරුද්දේ මොකද වෙන්නේ? Oh God, we thank you, Lord. හාලුයා ආමෙන් කියලා වාඩි වෙනවා. Now all the joy already gone. ප්‍රීතිය ඔක්කොම ගෙදර ගිහිල්ලා. So it should be opposite way. ඒක ඇවිල්ලා මේ බයින කලාපේ. Day by day, the energy, the love for God, it should grow. You should be a happy person. ඔබ දවස් පාසල දෙකක ප්‍රීතියත් එක්ක සබි අලුත් කරගන්න ඕනේ. And that is what John Wesley asked the sixth question. ඒ Do තමයි අයින් you- ප්‍රශ්නේදී ජෝන් වෙස්ලි පිළිතුරු Do you කියන්නේ. enjoy the relationship with God? Do you Oba- enjoy the relationship ඔබ with God? දෙවියන් වහන්සේ තියෙන සහභාගීත්වයට එක්ක ප්‍රීතිමත් වෙනවා. Today people are not able to enjoy. Why? උගාකේ දේව අභිමුඛේ ප්‍රීතිමත් වෙන්නේ. Oh, I don't know, good dress. God did not give me this year, nice dress. මට හොඳ තත්ත්වයක් දීලා නැහැ දෙවියන්. God did not give me good chapel, lot of financial problem. And I have to pay my son, daughter fees. And that is another issue. With many other things, සමහර අය තමන්ගේ මුදල් ආර්ථික ප්‍රශ්න නැතිව දෙවියන් වහන්සේ නමස්කාර කරන ප්‍රශංසා කරන අදෝතන්නේ. and we are not able to enjoy with the relationship with God. අපි දෙවියන් වහන්සේ තියෙන සහභාගීත්වය ගැන ප්‍රීතිමත් වෙන්නේ. The Israelites are the one best example for them. ඉස්රායල් සෙනග එකට හොඳ උදාහරණයක්. God brought manna from heaven, දෙවියන් වහන්සේ මන්න ගෙනත් දුන්නා අහසෙන්. They were not satisfied. ඒතුන් තෘප්තිමත් නැහැ. God gave non-veg, a bad God gave, So that also even they were not satisfied. ඕන් දෙවියන් වහන්සේ මාංශ නොවන කෑම දුන්නා. ඒ ගැන සතුටු වුණේ නැහැ. 40 days they supposed to cross, from Egypt to Canaan, but it took 40 years. ඕන් දින 40 යන්න තිබිච්ච ගමන අවුරුදු 40ක් බව දික්ුණා. But finally God, what he did. What These the- people are, they don't bend and they are not happy with me. All of them died in the desert. Only 2 people went into Canaan. මේ කොඳුරු පිරිසුගේ මුළු පරම්පරාව මැරලා දෙන්නයි පොරොන්දු දේශයට ඇතුළු වෙන ඊශාන් දේවාංශික සේනාව. So the sixth question is checking point for us. Are you really happy with God, enjoying relationship, or you have lot of burden in your mind? ඔබට ප්‍රශ්න කරදර තියෙනවද? දෙවියන් වහන්සේ අභිමුඛය තුළ සැබෑම ප්‍රීතිමත් වෙනවද? Now write it down. Is there anything troubling you? මොනවාද ඔබට බාධා කරන දේවල් තියෙනවද ලියාගන්න. Write 3 things which is really troubling that you are not able to worship or have good relationship with God. ඔබ පුරාලන දෙයක් තියෙනවා නම් ඒ දේ ලියන්න. ඊට පස්සේ ඔබ දෙවියන්සට සම්බන්ධ වෙන්න ඔබ ගන්න තීරණයක් ලියන්න. Next question, 7th question. වෙන අත්වෙන කරුණ ලියන්න. Next one. Am I financially faithful to God? මම මුදල් නැති දෙවියන් විශ්වාසවන්තද? Our God is a holy God. අපි දෙවියන්සේ ධර්මිෂ්ඨ සුද්ධ දෙවියන් He will වහන්සේ. never allow you to test him. උන්වහන්සේ කැමති නෑ ඔබත් මමත් උන්වහන්සේ පරීක්ෂා කරනවා. But God allows his children to test him only in the matter of giving. දෙවියන්සේ සෝචි කරන එකම දේ තමයි දීම තුලින් විතරයි උන්වහන්සේ ධර්මව සෝචි කරන්නේ. So what God says, you'll give it to him and he will give you back. දෙවියන්සේ මොකද ඔබට කියන්නේ ඔබ යමක් දෙවියන් දෙනවද උන්වහන්සේ ඒක ඔබට නැවත හරවනවා. So today many people are not faithful to God in giving money. අද උගාක්කේ දෙවියන්සේ දීමට විශ්වාසවන්ත නෑ. Some of us what we say, I'm already giving my time, that is enough. සමහර කියන මුදල් දෙන්න විශ්වාසවන්ත නෑ. Some ඕන of කාලේ දෙනවා ඒක ඇති කියලා හිතනවා. Some of you say that not only time, I'm also giving my energy, so that is enough. සමහර කියනවා නෑ මං කාලේ දෙන්න ඕනේ මගේ ශක්තිය දෙවියන්සේ වැය කරනවා නේ ඇති. Whether you give time or energy, money also you have to give it to God.
දෙවන්සේ කාලේ මුදල් ශ්‍රමය විතරක් නෙමෙයි මුදල් පාන දෙවන්සේ අපි දිය යුතුයි. So, are you robbing God? sorry. Robbing God? දෙවන්සේගේ හොරකම් කරනවා. Some people are really robbing God. ඇත්තටම සමහර දෙවියන් වහන්සේ හොරකම් කරනවා. You think that you don't give to tithe, and Oh. then you think that you already have debt, already have finance need. So this month I cannot give to God. Sometimes some people say. සමහර හිතන අනේ මම ණය වෙලා ඉන්නේ සල්ලි දෙන්න බෑ අර කරන්න බෑ කඩේට දෙන්න ඕන අතට දෙන්න ඕන මෙතන දෙන්න ඕන කියලා දෙවන්සේ හොරකම් කරනවා. දෙවන්සේ කොටස දෙන්නේ නැහැ. ණයකාරය නිසා මුදලින්ග නිසා. Because you are debt, finance debt, are you not eating? Are you not paying the rent? Are you not paying your school fees? That all we do, only tithe area we are saying, okay, next month. ණය තිබ්බයි කියලා අපි නොකා ඉන්නේ නැහැ ලයිට් බිල් කියන්න නැති ඉන්නේ නැහැ ඒත් වතුර බිල් කියන්න ඔය ගිවිං දින දේව ෆෝන් එකට කාඩ් නොදා ඉන්නේ ඔක්කොම කරනවා. හැබැයි ණය තියෙන ඉඳලා ගෙවන්න නැති එකම බිල තමයි දෙවන මාසෙ දසෙන් එක. Few months back, I had a little financial difficulty, few years back, and that month I said I will not give it to God. I am not giving to God, and I spent all the money. ඊවාසේ මේ මාස් කිව්වල දැන් මාස් කීපෙ ඉස්සර මම උඩා පස්සේ ඒ නිසා මම මේ මාසෙ දසෙන් කොටක් දෙන්නේ නැහැ කියලා. So because I did not give it to God, මම දෙවාසෙ දුන්නේ නැති. then next month I became sick. මම ඊළඟ මාසෙ ඉඳ වුණා. I spent a lot of money in hospital. ඒ මාසෙ පුඩා මුදල් විඳන් කොට ඉස්පිරිතාලේට. All money went to hospital. How much the tithe money? The same money went to hospital. ඔතන දසුන් වල දෙන්නේ ඒ ප්‍රමාණය ගියා ඉස්පිරිතාලේ. And then what happened? The hospital doctor will go to the pastor, and whatever I given the money, the doctor will give to the pastor. එහෙනම් මම දොස්තර මාත්‍යා අත දුන්න ඔක්කොම සල්ලි එයාගේ නාල දුන්නා පාස්ටර්ට. So now my question is, My do you pastor. want to give the church money directly to the church, your money to the church, or through doctor you want to give it to the pastor? ඔබට ඔබේ මුදල් විචුවක සභාව සම්බන්ධමල දෙනවද නැත්නම් නාස්තියට විලං කරලා ඒ අර දෙවන්ස සභාවට ගේන්න ඕනේද මුදල්? So God knows how to take the money from you. දෙවනස දන්නවා වගේ මුදල් ගන්න විදිය. So this is a small truth, but we should not rob God. අපි පුංචි දෙයක් නුත් අපි හොඳ නෑ දෙවන්ස හොරකම් කරන්නේ. Hallelujah. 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 You know, Ratnapuri, all Ratnam, all great things are here. God knows where the big treasury, everything, expensive things, gold, silver, and other all diamond. God knows. God is not poor man. God knows everything. Amen. But still, He wants to teach us as a children of God. Whatever you have, my daughter, I blessed you so that you be a blessing for others. That's what God wants to say. ආමේන් ආමේන්. දෙවියන් වහන්සේට ඕනේ ස්වාමිනේ උනන්නාමේ මහිමේ පත් කරන අපි දීමාරා මේ රත්නපුරේ නුතු මැණි රන් දෙවි මේ පොලේ ඕන තරම් තියෙන දෙවියන් උනාගේ අයිතිකාරය. අපි දෙවියන් දීමතුන් උනාගේ නාමේ මහිමේ පත් කරන්න පුළුවන්. ඒකයි උනාගේ බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. Hallelujah. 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 And sometimes the devil will sing you. You have lot of need, But still, when we take the money first to God, the rest of the month will go very smoothly. ඔබ ඉස්සලා මම ඔබගේ දසින්ගේ දෙවන්සට අයි කරලා බලන්න මේ මාසෙ ඔබ ඉතාමත් හොඳින් ඔබගේ ආර්ථික තත්ත්වයන් ඔබ අසුරවාගෙන යයි. Our God is faithful. He will not never cheat us. උනාගේ අපි රවට්ටන්නේ නැහැ, ඔබ බුරු කියන්නේ නැහැ, උනාගේ විශ්වාසවන්තයි. Hallelujah. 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 In 3 years back, I was preaching in a church nearby Kandy. මම අවුරුදු 3කට ඉස්සෙල්ලා දේශනා කරන නුවර ප්‍රදේශයේ තියෙන සභාවක. And one man came to me. Hey, ඉතල මිනිස්සු මම එතන ඇවිල්ලා your student is getting married. You have to give some money to him. So like that, I gave the money to him. you are seeing Yeah, one of my friend asked me, your student is getting married. You want to give some gift? And I gave money, for the wedding. කියන්නේ වල වාගේ ශිෂ්‍ය විවාහ වෙනවා වා මොනවද දෙන්න තියෙන දේ තියෙනවා දෙන්න මම එයාට දෙන්නම් කියලා කිව්වලු මෙතුමා. And what happened? මොනවද දුන්නේ? After some time, කාලයක් ගියා පස්සේ next day, that the brother who is getting married, he is calling me. Thank you so much for the money, and I am so blessed. You are the one given big money to me. ඔව් කිව්වලු පාස්ටර් ගොඩාක් ස්තුතියි වා තමයි දුන්නේ මගු ගෙදර මට වෙලා තිබ්බේ ලොකුම මුදල දුන්නේ වා කියලා. Then I asked him, how much money I gave? I gave very little only now. එයාට මම පොඩ්ඩයිනේ දුන්නේ පොඩි මුදලක් නෙවාට දුන්නේ කියලා. But he told me you gave more money, more than 10,000 he gave. එයාට නෑ වා 10000කට වැඩියෙන් දීලා තියෙනවා කියලා මට. Then I went and checked my suitcase. Instead of giving a small amount, I mistakenly given the other money.
මම දෙන්නේ හිටියේ පොඩි මුදලක් තමයි. ඒක දීදි මම වැරදිලා දීලා තියෙන ලොකුම මුදල. Okay, now no money, that cover also empty, and no money to go back to India. Zero. In Kandy, I was standing there. මට ඉන්දියාවට යන්න දෙන්න ඔක්කොම සල්ලි දීලා සතයක්වත් නෑ. වැරදිලා දීලා ඔක්කොම සල්ලි දීලා. How can I ask somebody give some money to go back to, you know? ඉල්ලන්න බෑනේ මිනිස්සුන්ගේ සල්ලි දෙන්න කියලා. Next day my flight, පවුදා මගේ යන්න තියෙන ෆ්ලයිට් එකේ. and you know that situation. Finally, I'm telling you, it's true thing, okay? So finally, and with all the tears, oh God, no money, how can I go? I went in the last preaching I did. ඊට පස්සේ මම ගොඩාක් දේශනාත් කරා. ඒ අතුරු ගොඩාක් ඇඬුවා. අනේ ස්වාමීනි මගේ මුදල් නෑ කියලා. And prayer is over, තාත්තා ඉවරුණා. and then I said, I'm going. මම යනවා. One old man with old, you know, in one middle-aged man with old clothes, very poor man, he came, Pastor, with a small money, can you take and pray for me? He asked me. එක්තරා දේශනාවෙන් එක්තරා වයස කෙනෙක් යන කිව්වලු මේ කිලුට ඇඳුමක් ඇඳගෙන අනේ පාස්ටර් මේ මුදල අරගෙන මට යාඥා කරනවද කියලා. I told that man, no, this is your not my money, give it to your pastor. මං කිව්වා නෑ නෑ මේක ඔයාගේ පාස්ටර්ට දෙන්න කියලා කිව්වා. And pastor was my student, he told me, no, this is for you only, he is giving you, you take it. එයා කිව්වා නෑ නෑ එයා දෙන්නේ ඔයාට පාස්ටර් ඔයා ගන්න කියලා එයාගේ ශිෂ්‍යයා කිව්වා මේ පාස්ටර්ට. And then what happened, I just took it, prayed and took it. මම යාඥා කරලා ගත්තා. Now I am sitting in the bus, ඊට පස්සේ මම බස් එකට වාඩි වෙලා ඉන්නවා. opening the cover. කවර යන්න I බැලුවා. have to take ticket now. දැන් මම ටිකට් I did ගන්න. not have any money. මං ගානේ This is the only cover. මේ කවර විතරයි තිබ්බේ. How much I gave, that money was double than that money. මාම කීයක් දුන්නද දෙගුණයටත් වැඩි එතන සල්ලි තිබුණා මට දෙන්න. I was crying in the bus. මම ඇඬුවා ස්වාමීනි ඔබට සුතියි කියලා.